Dosta pričate ovako, dosta pričate za mene. Dosta pričate za mene, imate mržu, znači mrzite me, znači ne volite me, znači ne želite da me vidite ovde, nećete da me gledate, a ja ne tražim da me niko voli ovde. Znači, hoću da me poštujete i da me cenite, ne da me volite. Mene voli moj Marko, moja Kristina i moja familija, znači ne tražim da me niko voli. Ne tražim da me niko voli ovde, znači nisam, znači to je to. Miča, ne treba nam tvoja sugestija priča. Pričate za mene, imate mržu, znači mrzite me, znači ne volite me, znači ne želite da me vidite ovde, nećete da me gledate, a ja ne tražim da me niko voli ovde. Znači, hoću da me poštujete i da me cenite, ne da me volite. Mene voli moj Marko, moja Kristina i moja familija, znači ne tražim da me niko voli.